ratukku dum dum tanukku ratukku dum dum tanukku ratukku dum dum tanukku ratukku tanukku ratukku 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 dangi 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 dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku tanukku ratukku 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 dangi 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 dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku tanukku ratukku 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 dangi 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 dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku tanukku ratukku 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 dangi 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 dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku ratukku dum dum tanukku ratukku tanukku ratukku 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 dangi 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 dum.